Selamat sore, ketemu lagi di channel Mister Abraham. Sore ini saya kembali lagi uh, memperlihatkan kepada rekan-rekan semua jenis tanaman yang ada di kebun Mister Abraham. Salah satu jenis tanaman itu yaitu ada mayana ya. Nah, mayana ini atau ferilla ini memang sengaja kita tanam di sekitar pinggir kolam dan kebun Mister Abraham ST karena ini jenis tanaman ini sangat besar manfaatnya saudara. Di daerah kami di Kabupaten Mamasa, Toraja Barat, ini digunakan sebagai sayur ya. Ada dua macam tanaman mayana ini, di mana yang berwarna hijau itu yang paling sering digunakan untuk sayuran, dan itu biasa dipakai untuk campuran di daging seperti daging ayam dan daging babi, saudara. Adapun kandungan nutrisi daun ferilla atau mayana ini itu bisa dilihat di monitor, saudara. Itu sangat banyak sekali sehingga untuk dikonsumsi sebagai sayuran itu cukup bagus sekali. Dan di samping dari kandungan-kandungan nutrisi yang terdapat di dalam daun mayana ini, juga khususnya untuk daun mayana yang berwarna ungu ini kebanyakan digunakan sebagai obat untuk mengatasi batuk dan flu itu akibat alergi ya. Ini jadi batuk dan flu itu sangat bermanfaat sekali. Seperti yang dilihat di monitor ya, di layar ini kandungan-kandungan dari dan mayana ini sehingga sangat bermanfaat, saudara. Nah, salah satunya yaitu senyawa asam rosmarianat ya. Ini adalah senyawa yang sangat ampuh sekali untuk mengatasi batuk dan flu karena alergi. Nah, ini saya akan coba perlihatkan, maksud saya memberikan penjelasan mengenai cara menggunakannya sebagai obat batuk ya. Jadi pertama yang dilakukan yaitu memetik beberapa pohon dari daun mayana ini, yang itu di pucuknya ya. Di pucuknya ambil 2 pelepah daun ke bawah, itu kita petik, ambil 5 atau 7 lembar. Nah, kemudian itu kita cuci bersih. Setelah dicuci bersih, daunnya itu langsung dikucak ya, dikucak pakai tangan. Itu sampai kelihatan ada air. Nah, dari air inilah yang kemudian kita peras ke dalam gelas ya. Kita peras ke dalam gelas sampai habis, dan bahkan setelah diperas itu kita beri air 1 atau 2 sendok makannya ke dalam air perasan tadi. Kemudian dari air perasan itu kita minum langsung, saudara. Kita minum langsung, dan ini sebaiknya dilakukan 1 sampai 3 hari, yaitu diminum 3 kali 1 ya, pagi, siang, sore. Dan saudara akan bisa melihat khasiatnya yang sangat luar biasa. Itu sangat ampuh sekali. Nah, di samping dari itu banyak lagi, saudara, manfaatnya. Seperti yang diperlihatkan di monitor di depan itu, bahwa karena kandungan zat-zat yang terkandung di dalam mayana ini, sehingga banyak yang bisa dicegah, termasuk jantung, sel-sel kanker itu dapat menghambat juga pertumbuhan tumor, bisa mengecil dan lain sebagainya. Saya kira itu untuk manfaatnya ya, untuk manfaat dari tanaman mayana. Di samping manfaatnya juga
jenis tanaman ini sangat indah saudara, bagus sekali ditanam di sekitar rumah, jadi dia eh, menjadi bunga. Nah, bunga ada jenis-jenis eh, sejenisnya ya, sejenis tanaman ini yang sering disebut dengan miana. Miana itu ada beberapa macam yang bunga ya. Bunga-bunga ada miana merah dan itu untuk tanaman hias ya. Dan tapi saya belum tahu apa itu dikonsumsi. Yang jelas yang saya tahu sepengetahuan saya ada dua jenis miana ya, yaitu yang mayana warna ungu ini dengan yang hijau. Nah, itu yang sering digunakan dan paling banyak dimanfaatkan. Oke, saya kira itu yang saya bisa sampaikan kepada rekan-rekan semua, dan mudah-mudahan apa yang saya bagikan ini bisa bermanfaat bagi rekan-rekan semua, apalagi yang mungkin belum pernah melihat atau mengenal bagaimana bentuk dan tumbuhan daripada daun mayana ini. Nah, ini saudara. Oke, jangan lupa didukung channelnya dengan cara di like, subscribe, dan aktifkan loncengnya. Oke, terima kasih.